Hola, chiquititos. ¿Cómo estás? Bienvenidos, hola. ¿Cómo están? Bienvenidos a premiosjuventud.com. Vénganse para acá. A ver, aquí. Aquí, chiquitita, al cabo. Ahí, mero. Ahí nos vemos todos. Vénganse para acá. Eso, al cabo están bien altos los niños. ¿Cómo estás? Muy bien. Ya te escuchamos cantar, qué hermoso. Muchas gracias. ¿Cómo te sentiste? Muy contenta y emocionada y sobre todo por cómo respondió todo el público. Exactamente. ¿Ha sido una gran sorpresa cómo ha respondido el público? Sí, claro que sí, nos respondió muy bien y estamos muy felices con el resultado. Qué bueno, oigan, ¿y qué sigue? A ver, ¿quién es este hombre orgulloso que está parado ahí? ¿Quién es que está? ¿Es tu papá? Así es. Oigan, pero tiene una cara así de papá orgulloso que no puede, así, no puede con él. Ve nomás esa cara. Bueno, tu papá es productor, ¿verdad? Sí, así es. ¿Sí? ¿Y ustedes qué pretendían al estar ahí grabándose solillos y todo? ¿Era de la mano de tu papá o lo hicieron a escondidas de él? No, para nada, pues lo grabamos en el estudio de mi papá. Ajá. Y él nos hizo el favor de grabarlo. Ok. Y a velarlo lo editó. Y lo que pretendíamos al grabar el video, pues fue que lo viera, pues no sé, pues poca gente, ¿no? Los amigos, la familia y así. Bueno, pues obviamente eso no sucedió, ¿verdad? Lo vio demasiada gente. Y lo que les quiero preguntar es que, bueno, ahora te escuchamos cantar una canción de Adele hermosa, pero ¿vienen canciones nuevas, inéditas? Sí, próximamente ya vamos a sacar nuestras canciones inéditas. Ah, sí, ¿y quién las está escribiendo? ¡El papá! ¿Quién más? No, pues nosotros, también con la ayuda de mi papá. Ah, muy bien, pues es que le han aprendido muy bien, ¿no? Papá, venga, papá. Venga, ¿no le gustan las entrevistas? ¿No? Ay, pero qué bonita cara. Oigan, chicos, bueno, pues, ¿qué creen? Ya la mamá también. ¡Ah! Ahí está mi mamá, ¿eh? No, de felicidad, pues, la cara. Oigan, la mamá de Dios se asoma. Oigan, pues, ¿qué creen? Con ustedes vamos a despedir el live stream por hoy. Así es que vamos a agradecerle a todo el público de premiosjuventud.com que nos acompañó, que estuvo con nosotros. 3 horas durante todo el show estuvieron pegados a nosotros. Así es que vamos a despedirnos de ellos. Saluden a sus fans. Hola, nosotros somos los que Sounds y muchas gracias por seguir todo el programa y que nos sigan apoyando. Ay, muy bien, pues sí lo seguiremos apoyando y muchísimas gracias por estar aquí. Y estuvimos aquí en el live stream de premiosjuventud.com. De todos modos, mañana, pasado mañana, van a poder ver lo mejor del live stream. Aquí todo comprimido, un poco de lo que vamos a ver. Así es que para que lo puedan sintonizar en los próximos días y los números musicales que hubo en los premios los vamos a poder ver aquí en premiosjuventud.com. Yo soy Paola Pedrosa, muchísimas gracias por acompañarnos. Hasta luego.